السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعت لكم une nouvelle vidéo sur ma chaîne Atiba. La vidéo إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا. كنا توقفنا عند المونوغالاكتوزيل ديغليسيريد. هادشي اكزاكتومون في لي فوسفوليبيد. فوالا هضرنا على لي فوسفوليبيد وهضرنا على لي غليكوليبيد وكنا كنعطيو فيهم دي زيكزامبل. دونك فوالا ان ديغالاكتوزيل ديغليسيريد بمعنى كاين واحد لو ديغليسيريد لو فوالا واحد لو غليسيرول لاصقين فيه جوج ديال لي زاسيد غرا و ان دي غالاكتوزيل بمعنى كاين واحد لو غالاكتوز هو لاصق فيه ان اوتر غالاكتوز. دونك سي ان دي غالاكتوز بما انه اسوسيي ال ديغليسيريد غنديروا ليه هاد الان هادي واحد لو سوفيكس وصافي. دابا غنهضروا على السفانغوليبيد. شنو هما السفانغوليبيد؟ سامبلومون السفانغوليبيد هي واحد لا سفانغوزين اميديفي واحد لاسيد غرا. هنا مكناش كنقولوا استيريفي ولينا كنقولوا اميديفي. دونك هنا خصنا نردوا البال بلي كاين واحد لا ليزون مختلفه سميتها لا ليزون اميد اللي غنتعرفوا عليها دابا. ما كنبقاوش نهضروا على او اش مع سي او او اش، كنوليو نهضروا مع ان اش 2 و سي او او اش. هاد لو او اش هادي مع واحد الاش من هاد لي دو اش غيتلاصقوا غيكونوا لينا اش 2 او. ce qui reste واللي هي prime COO va se lier à NH afin de former هاد la molécule هادي grâce à une liaison amide. Donc السفانغوزين هي هاد la molécule هادي CH لاصقة فواحد لا شين هيدروكاربور يعني مكونة من لي CH2 حتى لهنايا كتكون عندنا CH2 CH3. عندك C لاصقة في H لاصقة في OH، C لاصقة في H لاصقة في NH2 و CH2OH. Donc au lieu d'avoir les OH la différence هي عندنا هاد لا بارتي هادي وعندنا ال NH2. Donc هاد لا سفانغوزين هادي بمعنى هادي يجي غيلصق فيها واحد لاسيد غرا كي هي انساتوري بواحد لا ليزون اميد. هادشي اللي قلنا نورمالمون عندك COOH مع NH2 واحد ال OH تاع لاسيد غرا مع واحد الأش ديال NH2 غيتليا وغيكونوا لينا H2O غيتحيد و لو سي غيلصق لينا بيان سور غيلصق لينا لو CO حيتاش واحد OH حيدناها مع H غيلصق لينا CO في NH باش يعطينا واحد لا ليزون اميد. دونك فوالا تعطات لينا لا ليزون اميد وهاد لاسيد غرا هذا راه خصو يكون انساتوري. دونك سفانغوزين زائد ان اسيد غرا يسمى سفانغوليبيد وعندها واحد السميه خاصه واللي هي سيراميد. دونك السيراميد هي واحد سفانغوزين اللي هي ان اسيد غرا. لا فوالا هنشوفوا دابا سفانغوميلين. اشنو هي سفانغوميلين؟ حنا كنا تكلمنا على لا سفانغوزين. لا فوالا لا سفانغوزين شي بحال هادي قلبناها هي CH2OH هنايا CH2OH عندك CH2 ها هي عندك COH CH ها هي وعندك هاد CH. attendez دونك هنايا يا اون بتيت فوت نورمالمون سي الاولى سي الثانيه سي الثالثه. دونك هنا خص تكون ان سي الثالثه غتكون لاصقه OH فوالا وغتكون لاصقه في واحد السي اخر واللي هو هذا صافي. دابا سي كوريكت وغتكون لاصقه في ان سي وهاد السي غيكون لاصق في واحد لاشين هيدروكاربور اللي طويله هي هادي. دونك هذه هي لا سفانغوزين. غنجيو لهاد ال NH2 هذا وغنديرو معاه باغ اون ليزون اميد لاسوسياسيون ديال ان اسيد غرا. لاسيد غرا ديجا كنا تحدثنا عليه قلنا بلي راه سي ان سي او او اش لاصقه فيه واحد لاشين هيدروكاربور طويله. ال NH2 مع COOH طرات لهم اون ليزون اميد بيان سور وكونت لينا اش كونت لينا لا سيراميد. دونك من هنا لهنا سي لا سيراميد. نجيو دابا نشوفو شنو واقع من بعد. دونك هادي c'est un acide phosphorique lié par une liaison ester حيتاش عندك CH2OH هي CH2OH
مع et double liaison O OH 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 حيتاش نورمالمون الفوسفور كيكون ليي باغ 3 ديال OH double liaison O دونك هاد OH اللي هنايا مع هاد OH اللي هنايا غطرا اون liaison استر ياه وهاد لاسيد فوسفوريك غيتليا تاني لا كولين voici la colline راه كنا تكلمنا عليها قبل في الفوسفاتيديل كولين لا فوالا لا كولين c'est un amino alcool غطرا تاني liaison استر اصلا لا كولين لي بولير عندها واحد لا فونكسيون او اش CH3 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 N+ CH2 CH2 OH كاينه اون liaison استر هذه كامله كتسمى لينا لا سفانغوميالين الا مشيتو قلبتو في الانترنت على لا سفانغوميالين غتلقاوها بلي سي اون سيراميد دونك ها هي لا سيراميد qui est liée à la choline grâce à une liaison phosphodiester. Ou اشنا هي une liaison phosphodiester? C'est tout simplement une liaison qui correspond au lien entre le phosphore d'un groupe en phosphate avec deux autres molécules, la molécule l'oulenia, la molécule tania, grâce à des liaisons ester. C'est simple. Donc, en somme, la sphingomyéline, c'est une céramide liée à la choline grâce à une liaison phosphodiester. Qu'est-ce qu'une céramide? C'est une sphingosine qui est liée à un acide gras grâce à une liaison amide. Voilà, هادشي اللي كاين هنايا tout simplement deux notions اللي خص الانسان يعقل عليهم سي تو. دابا ندوزو لا سفانغوغليكوليبيد. اشنا هي سفانغوغليكوليبيد؟ tout simplement ملي كتجمع لينا لا سيراميد سيتادير واحد لا سفانغوزين زائد ان اسيد غرا مع ان نوز تعطينا ان سيريبروزيد سي ان غليكوليبيد. ملي كيكون عندنا الاوز بمعنى واحد لو سكر كي سامبل كنسميوها سيريبروزيد نعقلو لا سامبل اس مع لو سي سامبل سيريبروزيد. ملي كيكون عندنا ان نوزيد نقولو غونغليوزيد بلاص من اللوز كيكون عندنا واحد لو سكر كي كومبلكس كنقولو عليه غونغليوزيد. الوغ هنايا le ganglioside هو une substance grise du cerveau. Il forme aussi la membrane des érythrocytes. Les détails ils sont hyper importants. هنا نجيو نشوفوا واحد لو ديتاي اخر هو انه la sphingomyéline est responsable de la transmission nerveuse et elle est polaire grâce à le N اللي هنايا. Les rôles ديالها elle constitue la membrane plasmique, elle marque l'individualité des cellules, elle participe à la reconnaissance entre cellules, c'est-à-dire lorsqu'on a une greffe, des groupes sanguins, par exemple lorsqu'on fait un don de sang, normalement, celui qui va recevoir ce sang-là doit avoir une compatibilité avec le mien, sinon il y aura un grand problème au niveau de sa santé. Donc voici la représentation du cérébroside. Voici la sphingomyéline. Attendez. Donc la sphingosine plutôt, pardon, la sphingosine. Voilà la sphingosine. Voilà l'acide gras. Et voici l'os. Alors là, c'est un ensemble d'os, c'est un oligosaccharide, donc c'est un oside. Finalement, on va dire que c'est un ganglioside, non pas un cérébroside, parce que le ganglioside est formé d'osides. Pour ceux qui n'arrivent pas à différencier entre l'ose et l'oside, veuillez voir la playlist des glucides. Passons aux lipides isoprénoïdes. Ce sont des dérivés de l'isoprène. Voici la formule, ou plutôt la représentation de l'isoprène. Ce produit se polymérise pour donner des substances colorantes ou parfumées. On donne des exemples. Le géraniol, ce sont deux isoprènes liés entre eux. Ils donnent des matières qui sont odorantes. Il y a le terpène, ce sont des hydrocarbures résultant de la combinaison de plusieurs unités isoprènes.
Le carotène, c'est l'association de 4 isoprènes. C'est un pigment qui est végétal. Voici sa formule brute. On a la lutéine, c'est un antioxydant pour l'organisme qui le protège des radiations libérées par les rayonnements ultraviolets. Voici sa représentation qui est hyper compliquée. Passons à la dernière classe des lipides, c'est les stéroïdes. Les stéroïdes, ce sont des molécules cycliques qui dérivent du cholestérol. Ce sont des hormones comme la progestérone, la testostérone, les oestrogènes, les vitamines. Voici la formule et la représentation du cholestérol. Voici le testostérone, je pense que ça c'est le progestérone, si je me trompe pas. Alors les lipides peuvent être des hormones et des vitamines. Ça, c'est une information qui est importante. Les lipides ne sont pas juste des réserves nutritives, des sources d'énergie, ce sont aussi des hormones et des vitamines. La séance prochaine, on va passer aux protéines, Inch'Allah. J'espère que cette séance a été bénéfique pour vous. Si c'est le cas, veuillez me laisser des questions ou un mot significatif dans les commentaires et veuillez m'écrire des recommandations pour les vidéos prochaines. À part cette playlist de la biochimie, Inch'Allah, je vais essayer de préparer d'autres vidéos. Donc, à bientôt. On se retrouve au niveau de la séance prochaine, Inch'Allah.